Chongmarino bwskango tonwi koktisalo bodolni adongrokno logio twiwi Joynagar Bazar amchaio chongmarini pirmungo khlaikha 28 Teliamura Bidhan Sabha achukthaini BJP bodolni batainai Kalyani Roy. Chongbarini mung bwtang ongkhormani yagulo teibo swkangwi chongmarini pirmungo ongkhorlaijak joto thwngkwrwng bodolni ojamarok. Salbrumno choyawi kwrwng kwrwng amchaio nukjagwi tongo chongbarini pirmung khlailaimani. Abo hai kheno chongbarino bwskang tonwi bodolni adongrokno logio twiwi Joynagar Bazar amchaio chongmarini pirmung khlaikha 28 Teliamura Bidhan Sabha achukthaini BJP bodolni batainai Kalyani Roy. Chongbarini pirmung khlaimani jora koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi Kalyani Roy sakha, ha kotorni montri bokhorok Shri Narendra Modini Sabka Saath, Sabka Vikas o kok bothomano bwskang tonwi BJP ni thwngkwrwng adongrok hasteni joto amchaio hamkrai khlaiwi tongo hinwi. Teliamura বিধানসভা কেন্দ্রের মিউনিসিপ্যালিটির 10 নং ওয়ার্ডে আমরা এই মুহূর্তে, বুথ নাম্বার 47, এখানে আমরা আজকে জনসম্পর্কে বেরিয়েছি। আমরা প্রত্যেকের ঘরে ঘরে যাচ্ছি, মা, বোন, ভাইদের আমরা আশীর্বাদ নিচ্ছি এবং প্রত্যেকের মধ্যে বিপুল সাড়া। প্রত্যেকের একটি কথা যে আর ডোর টু ডোর প্রচার করার আপনার দরকার নেই। যাই হোক, নির্বাচনে আমরা প্রত্যেকের বাড়ি যাই, সারা বছরই মানুষের খোঁজখবর রেখেছিলাম, তারপরও নির্বাচন ঘোষণা হতেই আমরা মানুষের বাড়িতে যাচ্ছি মানুষের আশীর্বাদ নিতে। কিরকম সাড়া পাচ্ছেন? ভীষণ বিপুল সাড়া। মানে মানুষ ভারতীয় জনতা পার্টি এবং নরেন্দ্র মোদী ছাড়া মানুষের কাছে বেস্ট অল্টারনেটিভ নেই, সেটাই মানুষ বলছেন। এবং মানুষ বাম এবং কংগ্রেসের জোটকে প্রচণ্ড ঘৃণা করছেন, নিন্দা করছেন যে তারা শুধু ব্যক্তিগত স্বার্থের জন্য এই জোট করেছেন। এই জোটকে মানুষ প্রত্যাখ্যান করছে। Abono karwibo laithangnai bisiba hapango tongwi je swkangmungni samung khlaijakha, abono naharwino lukurok taklaibo BJP no vote riwi kwplai khlainai hinwi kha bwtharjak 28 Teliamura Bidhan Sabha amchaini BJP bodolni batainai Kalyani Roy. Bureau Report, Chini Khorang.